Pini BJP candidate pen kehai tahai lo. Lasi neli pini kehai ke Chinthong arat aphan det kalilo, Karbi Anglong arat aphan lo. Chinthong arat je ningkan ingkoi kesung. Nelitum kachechak nang seta pini an ke nelitum kesung pen jok. Lasi nonke Chinthong arat ta kesung pen do jokthotpo. Nelitum ning arong, ning arong aje pensi dolongpo. Lasi neli kachoro cheng ke nelitum kachinghon Chief Minister sir, lapen CM sir, lapen MP sir, lapen MLA sir, lapen nelitum kadokave Chinthong arat do-an aphansi neli pen choro parjir. Nangli ko-an voter ason si chepahai ponlo? Neli total kelong ke 5459, lapen neli leading vote ke 1920, 28, 28. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.